Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil alil azim. La hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala bertemu lagi kita dalam rancangan tazkirah online ini. Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita kesempatan, masih lagi memberi kita ruang dan peluang untuk menghirup udara segar di atas muka bumi ini. Moga-moga dengan panjangnya umur kita, dengan kesihatan yang Allah beri pada kita, dapatlah kita beramal ibadah pada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini sebagai bekal kita besok di akhirat kelak. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para hadirin yang dikasihi sekalian, kali ini kita akan membaca satu hadis Nabi Muhammad SAW yang saya rasa selalu kita dengar dibacakan oleh para da'i dan ustaz di dalam majlis-majlis agama. Hari ini kita akan ulang semula sebagai menambahkan lagi ilmu kita dan sebagai peringatan kita bersama, insyaallah. An Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata'al insan anqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah aw 'ilmin yuntafa'u bih aw walidin salihin yad'u lah. Rawahul Muslim. Artinya tuan-tuan, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang manusia itu meninggal dunia, maka terputuslah amalnya melainkan daripada 3 sumber sahaja, yaitu yang pertama sedekahun jariyah, yang kedua ilmu pengetahuan yang dapat diambil manfaat daripadanya, dan yang ketiga anak yang saleh yang akan mendoakan untuknya. Hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, maka apabila insan, manusia itu kembali ke rahmatullah, maka terputuslah segala amalnya. Tidak ada amal yang dapat kita bawa lagi ataupun yang dapat kita jadikan bekal kita di akhirat melainkan pada 3 perkara tadi. Itu yang pertama ialah sedekahun jariyah. Artinya sedekah jariyah yang telah kita buat sewaktu kita masih hidup di atas muka bumi ini. Sebanyak mana amalan telah dilakukan, yang kita telah lakukan semasa kita hidup dahulu, maka sebanyak itu sahajalah pahala yang akan kita terima. Tidak akan dapat menambah lagi pahala melainkan daripada 3 sumber yang kita sebutkan tadi. Yang pertama ialah sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu banyaklah, ya, seperti kita wakafkan suatu rumah contohnya, ya, pada sekolah-sekolah tahfidz dan sebagainya. Kita wakafkan tanah untuk kebajikan umpamanya. Kita wakafkan membina masjid, surau, sekolah, jalan, jambatan untuk keperluan orang awam dan sebagainya. Maka selama mana harta benda ini digunakan oleh orang, selama itulah kita akan mendapat pahala yang berterusan
yang mengalir masuk ke dalam suratan amal kebajikan kita besok di alam barzah. Mengalir tuan-tuan, tak pandai putus-putus. Umpamanya lah, sedekah jariah yang paling mudah dan senang dan tidak banyak modalnya, umpamanya kita beli minyak wangi, contoh atar. Kita beli, kita letakkan dalam masjid. Harga pun tak mahal, kadang-kadang RM5, ada yang RM10, letak di masjid. Setiap kali jemaah datang untuk menunaikan salat, maka jemaah akan menggunakan minyak atar itu. Maka selagi mana minyak atar itu ada, tak habis lagi, tak kering lagi, maka selagi itulah pahala mengalir ke dalam kubur kita, ke dalam amalan suratan kita dalam kubur. Masya Allah tuan-tuan. Ya, seringan-ringannya, ya, contohlah. Tetapi kalau sewaktu kita hidup di dunia dulu, kita sempat memberikan tanah untuk diwakafkan membina masjid. Subhanallah, selagi mana masjid itu masih wujud di atas muka bumi ini, dipakai orang, diguna orang untuk menunaikan ibadah kepada Allah SWT, maka selagi itu amal jariah kita tidak pandai putus-putus, mengalir terus kepada kita. Subhanallah tuan-tuan. Sebab itu bagi mereka yang ada harta lebih, seperti tanah umpamanya, rumah yang terbiar kosong umpamanya, sedekahkanlah, wakafkanlah kepada jemaah-jemaah yang memerlukan, pada sekolah-sekolah tahfiz yang memerlukan, ya, pada orang ramai yang memerlukan karena Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua tuan-tuan adalah ilmu yang bermanfaat, yaitu segala ilmu yang kita dapat kemudian kita berikan kepada orang lain dan dapat menambahkan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala pula. Contoh, kita seorang yang pandai membaca Al-Quran, yang tahu pasal ilmu tajwid membaca Al-Quran, kemudian kita ajar anak-anak kita, ajar cucu-cucu kita kalau yang sudah bercucu lah. Ataupun kita ajar anak-anak jiran di rumah kita, di sekitar rumah kita, atau di sekitar tempat tinggal kita. Anak-anak jiran kita ataupun yang jauh-jauh datang belajar dengan kita. Ini adalah ilmu yang bermanfaat. Andai katalah ilmu ini diamalkan oleh mereka pula, dan seterusnya mereka pula memberi ilmu ini kepada orang lain, subhanallah, pahala kita tak putus-putus mengalir terus, sedangkan kita telah meninggal dunia. Subhanallah. Maka selama ilmu itu masihlah dikembangkan dan dipelajari turun-temurun, selama itulah orang yang mengajarkannya pada peringkat permulaan itu akan mendapat pahala yang berterusan, yang akan dimasukkan ke dalam catatan amalan kebaikannya. Begitu pula halnya seseorang yang mengarang kitab umpamanya, kitab ilmu agama umpamanya yang bermanfaat, ia akan mendapat pahala yang berterusan selama mana kitab tersebut dibaca dan dipelajari oleh orang lain. Subhanallah. Ya, pahala mengalir. Inilah seperti ulama-ulama kita, ulama-ulama yang muktabar zaman-zaman dahulu, ya, seperti Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali, seperti Syekh Al-Fatani dan sebagainya. Maka sampai sekarang kitab-kitab mereka digunakan orang. Subhanallah. Bukan seorang yang guna, bahkan hampir semua umat Islam menggunakannya. Maka dijadikan ilmu tauladan daripada kitab yang dikarangnya itu, maka pahalanya mengalir sampai bila-bila. Subhanallah tuan-tuan. Tetapi sebaliknya, kalaulah kita mengarang kitab tetapi buku atau kitab yang kita karang itu tidak dapat memberi manfaat, bahkan merosakkan orang, merosakkan akidah orang, menyebabkan orang melakukan maksiat, maka bukan pahala yang terdapat, tetapi dosa yang kita dapat. Subhanallah. Yang ketiga, doa anak yang saleh. Anak yang saleh yang sentiasa mendoakan ibu dan ayahnya. Maka melahirkan anak yang saleh, yang bertakwa dan berwibawa adalah impian kita dan impian kepada setiap ibu bapa. Namun
di mana datangnya buah kelapa kalau yang ditanam itu adalah benih pisang. Ini kiasan lah. Ya. Insan soleh tidak dapat dilahirkan dengan didikan yang tidak soleh, yang jauh dari nilai-nilai agama, atau diasuh oleh suatu lingkungan yang tidak sehat. Maka anak-anak itu sukar untuk menjadi soleh. Daripada kecil sampai ke akhir balik, sampai dewasa, dalam keadaan persekitarannya, dalam keadaan tidak ada ciri-ciri untuk menjadikan anak itu saleh. Dihidangkan dengan hiburan-hiburan yang melalaikan. Dihidangkan dengan buku-buku yang tidak dapat memberi manfaat kepadanya. Anak-anak itu pula tidak diasuh dengan baik. Dihidangkan dengan ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Hiburan-hiburan yang banyak melalaikan. Dengan persekitaran yang tidak menunjukkan untuk menjadikan anak itu saleh, maka anak itu besok bila sudah menjadi dewasa dan ibu dan ayahnya telah menutupkan mata, maka jangan haraplah ibu dan ayahnya mendapat doa dari anak-anak itu. Sebab itu kata pepatah Melayu, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Kerana waktu rebung itu dia masih lembut lagi. Tapi bila dah menjadi buluh, maka dia menjadi keras yang payah untuk dilentur. Begitulah anak-anak kita. Didiklah anak-anak itu sejak ia masih kecil lagi. Ya, pimpinlah ia, ajarlah ia sembahyang ketika umurnya masih kanak-kanak sekitar 7 tahun, didiklah ia untuk mengajarkan salat. Kemudian apabila sampai umurnya 10 tahun, kalau ia tidak mengerjakan salat, maka pukullah ia dengan tidak menyakitinya, supaya ia membiasakan dirinya untuk mengerjakan salat. Didiklah persekitaran anak-anak kita dengan didikan yang baik, yang sesuai dengan Islam. Kalau ibu dan ayah itu tidak mampu, makalah hantarlah anak-anak itu ke sekolah-sekolah tahfiz umpamanya, sekolah-sekolah agama umpamanya. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, anak-anak itu akan menjadi anak yang saleh, yang dapat mendoakan ibu dan ayahnya besok di alam barzah. Kerana tuan-tuan, tidak ada harapan lain daripada arwah-arwah ibu dan ayah seseorang itu melainkan doa-doa daripada anak-anak yang saleh yang mendoakannya. Setidak-tidaknya hadiahkanlah surah Al-Fatihah pada arwah-arwah ibu dan ayah kita yang telah pergi meninggalkan kita. Jadi cuba kita renung tuan-tuan, puan-puan sekalian, saudara-saudari sekalian, renung. Bagi mereka yang belum ada anak lagi, baru ingin mendirikan rumah tangga, maka inilah peluang kita. Besok bila dah dapat anak, didiklah anak itu sebaik mungkin. Kerana anak yang lahir itu ibaratkan putih, maka ibu dan ayahnya lah yang akan mencorakkan anak itu, sama ada jadi orang soleh ataupun sebaliknya. Tuan-tuan, renungkanlah. Adakah 3 perkara tadi yang kita sebutkan dalam hadis ini ada pada kita? Yang pertama, sedekahun jariyah. Ada tak kita lakukan? Yang kedua, ilmu yang bermanfaat yang telah kita berikan kepada orang ramai, atau paling tidak pun anak kita sendiri. Yang ketiga, adakah kita melahirkan anak-anak yang soleh yang dapat membantu ibu dan ayah yang besok di akhirat kelak. Janganlah didik anak kita dengan perkara-perkara yang melalaikan. Ini menyebabkan rosak mereka, rosak jiwa mereka. Akhirnya ibu dan ayah yang berada di alam barzah besok dalam keadaan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala kerana gara-gara anak mereka di atas muka bumi ini yang derhaka kepada Allah, yang melupakan ibu dan ayahnya, lalai mereka. Maka renungkanlah
Insya Allah tuan-tuan, ya, cukup setakat itu tazkirah kita kali ini. Yang benar itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang salah dan silap itu tentulah daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Lisairil muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.